Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan kali ini kita akan membacakan biografi sedikit kisah seorang ulama yang berasal dari Kaltim, Rantau, yakni Tuan Guru Haji Bijuri bin Wasman. Tuan Guru Haji Bijuri bin Wasman lahir di desa Tamatang Karangan pada tahun 1888 Masehi. Ayah beliau bernama Wasman. Orang tua beliau termasuk orang yang taat dalam beragama. Sejak kecil beliau dikenal sebagai anak yang cerdas dan mempunyai perilaku yang baik, sehingga orang tuanya sangat sayang kepadanya. Lingkungan keluarga yang taat dalam beragama membuat Tuan Guru Haji Bijuri kecil sudah terbiasa menjalankan perintah-perintah agama. Pada waktu kecil, beliau dibawa orang tuanya untuk ziarah ke makam Datuk Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan diletakkan air di kubah Datuk Kalampayan. Ternyata air yang diletakkan di kubah tersebut menjadi melimpah dan tumpah keluar botol. Penjaga kubah mengatakan bahwa hal itu sebagai suatu isyarat kalau besar nanti anak ini akan menjadi orang alim dan mempunyai pengetahuan yang luas. Riwayat belajar kepada Tuan Guru Haji Abdus Somad Mandurian. Tuan Guru Haji Bijuri disuruh oleh orang tuanya untuk belajar kepada Tuan Guru Haji Abdus Somad di desa Mandurian. Tuan Guru Haji Abdus Somad merupakan ulama yang ahli dalam bidang ilmu Al-Quran dan juga menguasai tentang ilmu nahu, syarab, dan lainnya. Tuan Guru Haji Abdus Somad telah belajar di Mekah selama kurang lebih 10 tahun lamanya untuk memperdalam ilmu pengetahuan agama di sana. Kepada Tuan Guru Haji Abdus Somad inilah orang tua Guru Haji Bijuri menyerahkan anaknya agar dididik oleh beliau. Sejak kecil Tuan Guru Haji Bijuri memang tidak pernah memasuki pendidikan formal dan hanya belajar kepada para ulama di daerah. Di desa Mandurian, Tuan Guru Haji Bijuri kemudian meneruskan belajarnya kepada Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi di desa Pembangunan. Sistem pendidikan yang dikembangkan oleh Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi adalah para murid menginap di musola bertingkat yang dibangun oleh beliau sendiri. Satu tingkat digunakan untuk beristirahat dan satu tingkat lagi digunakan sebagai tempat belajar. Apabila habis persediaan makanan, maka para murid kembali ke rumah masing-masing untuk mengambil perbekalan. Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi mengajar dengan ikhlas tanpa dibayar dan hanya mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perilaku yang baik dan kecerdasan yang dimiliki oleh Tuan Guru Haji Bijuri ternyata mendapat perhatian dari Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi, sehingga beliau menjadi salah satu murid kesayangan sekaligus dijadikan sebagai menantu. Belajar dengan Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi ini berlangsung sampai sang guru wafat pada 25 Juli 1945 Masehi. Beliau Tuan Guru Haji Bijuri tidak belajar keluar daerah, tetapi guru-guru beliau merupakan para ulama besar yang luas ini pengetahuan agamanya dan lama belajar di Mekah, sehingga tidak diragukan lagi kealiman mereka. Tuan Guru Haji Bijuri secara keilmuan mungkin bisa saja ditandingi, tetapi mengenai keistiqomahan sulit sekali, terutama keistiqomahan dalam menuntut ilmu agama. Demikian juga ketika beliau mendapati bahaya yang mengancam, beliau sangat sabar dan tidak gentar dalam menghadapinya, serta selalu menyerahkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan Guru Haji Bijuri setelah selesai belajar dengan Tuan Guru Haji Ahmad Barmawi, beliau membuka pengajian di kampung halamannya di desa Pematang Karangan. Pengajian ini dilaksanakan setiap Jumat pagi dan bertempat di Musola Darul Amin yang beliau bangun sendiri dengan penuh kesabaran. Beliau membimbing masyarakat Pematang Karangan dan sekitarnya dalam memahami berbagai ilmu pengetahuan agama seperti tauhid, fikih, dan tasawuf. Pengajian yang dirintis beliau sangat
Sampai sekarang ini masih berlangsung dan terus dilaksanakan secara turun-temurun oleh anak cucunya. Setelah beliau meninggal dunia pada tahun 1969 Masehi, pengajian dilanjutkan oleh menantunya yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Aini atau Guru Ayan. Salah satu putri beliau yaitu Haji Aminah dikawinkan dengan Tuan Guru Haji Muhammad Aini. Tuan Guru Haji Muhammad Aini merupakan murid kesayangan beliau. Kemana saja beliau pergi selalu didampingi oleh Tuan Guru Haji Muhammad Aini. Bahkan ketika sudah menjadi menantu beliau pun Tuan Guru Haji Muhammad Aini tidak diperkenankan pindah rumah dan tetap bersama beliau. Selama kurang lebih 20 tahun di Musola Darul Aman, Tuan Guru Haji Muhammad Aini mengumandangkan azan, sedangkan Tuan Guru Haji Bujuri menjadi imamnya. Saking taatnya Tuan Guru Haji Muhammad Aini kepada guru sekaligus mertuanya itu sampai-sampai beliau tidak pernah menolak jika diminta sesuatu oleh Tuan Guru Haji Bujuri. Tuan Guru Haji Bujuri merupakan salah satu tokoh yang mempelopori berdirinya Masjid Pematang Karangan. Masyarakat Pematang Karangan bergotong royong membangun masjid dan dananya diambil dari sumbangan swadaya masyarakat. Sampai masjid tersebut berdiri dengan megah. Setelah masjid itu berdiri, Tuan Guru Haji Bujuri sering bertindak sebagai imam dan khatib sholat Jumat. Masjid Pematang Karangan dan Musola Darul Aman merupakan dua peninggalan yang tidak ternilai harganya. Semoga pahalanya selalu mengalir kepada Tuan Guru Haji Bujuri. Amin ya rabbal alamin. Orang yang ingin membunuh beliau tidak berdaya. Karena suatu hari beliau diminta oleh salah satu warga untuk membagi harta warisan. Dalam pembagian itu ada salah satu anggota keluarga yang merasa tidak puas. Padahal pembagian yang dilakukan oleh Tuan Guru Haji Bujuri berdasarkan hukum agama. Kemudian salah satu anggota keluarga yang merasa tidak puas tadi berencana membuat perhitungan dan ingin membunuh Tuan Guru Haji Bujuri. Orang yang ingin membunuh beliau tersebut lebih dahulu berada di bawah kolong musola dengan pedang terhunus dan siap menyerang beliau. Karena kebiasaan beliau apabila sampai waktu salat fardu selalu pergi ke musola untuk mengimami salat berjamaah. Istri beliau sebenarnya sudah melarang beliau pergi karena telah tersiar kabar bahwa beliau akan dibunuh. Namun larangan dari istrinya tersebut tidak beliau tanggapi. Karena kata beliau, musola Darul Aman itu yang membangunnya dan aku wajib menyolatinya serta aku serahkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah beliau melangkah mendekati musola untuk melaksanakan sholat, tiba-tiba orang yang ingin membunuh beliau menjadi tidak berdaya dan akhirnya menjadi gila. Pada zaman gerombolan, para ulama selalu dimusuhi oleh mereka dan menjadi incaran untuk dibunuh. Kebiasaan Tuan Guru Haji Bujuri yaitu apabila melakukan pengajian selalu menggunakan sepeda. Ketika pulang dari pengajian, beliau dihadang oleh orang yang ingin membunuh. Dari kejauhan, beliau sudah melihat orang tersebut membawa parang di pinggang. Ketika sudah berdekatan, beliau langsung menegur orang tersebut dan parang yang akan digunakan untuk membunuh beliau seketika menyatu dengan tumpangnya. Akhirnya beliau bisa lewat dengan selamat tanpa ada kurang suatu hal apapun. Tuan Haji Bujuri berpulang ke rahmatullah pada hari Sabtu tanggal 9 Jumadil Akhir 1389 Hijriah bertepatan dengan 23 Agustus 1969 Masehi. Dalam usia kurang lebih 80 tahun. Jenazah beliau kemudian dimakamkan di depan rumah beliau sendiri, tepatnya di samping musola Darul Aman. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hadinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Al-Fatihah.